Moldova çempionatında, angısı geçti Kişinövda, pay aldılar en kaavi güreşçilär. Gagauz komandasını tanıttırdılar hepsi regionun klubları hem okulları. Komrat sport okulunun sadecä bir güreşçisi Dmitriy Karastoyanov kadetlerin aralarında oldu Moldova devletin çempionatın tarayıcısı. Öbür klubun terbiedeni Denis Fazlı gençlerin aralarında kazandı ikinci eri. Trenerin laflarına görä, ona sade bir eşik etişmedi taramaa deyni ilk eri. Kasabanın okulunu yarışmalarda tanıttırdı edi güreşçi. Дима занял первое место. Dima kazandı ilk eri, o geçirdi dört güreş. Sportçular pek kaaviydilär, neçinki bu yarışmaklarda pay aldılar komandalar Moldovanın hepsi sport okullarından. Kendiniz annêêrsınız, açan gider ayırılmak Evropa çempionatına, orada uşaklar pek hazırdılar. Hepsi ii. Dima şaştırdı hepsini, bizi, trenerleri dä. Дима убедительно выиграл все четыре встречи. Он прямо удивил всех. Dmitriy Karastoyanov geçirdi dört güreş, da birini dä taratmadı başka sportçulara. Bir payını başardı hızlı, kalanı da tuşe tehnikasına görä. O kadar ki, onun laflarına görä, dört sportçudan üçü kaaviydilär. Taramak verdi kolaylık Dmitriyä girmää devletin toplumuna da gitmää Evropa çempionatına. Чемпионат Молдовы прошёл для меня в этом году очень Bana deyni bu yıl çempionat geçti ii. İlk sportçuyu bän taradım sayıylan 10-0. İkinciyi koydum tuşeyä, üçüncüyü dä 10-0. Dördüncüyü final güreşindä ilk er için hep koydum tuşeyä da kazandım ilk eri. И выиграл первое место. İkinci güreşçiyä Denis Fazlıya uymadı kalkmaa pyedestalın ilk basamağına. O kadar ki, ikinci er genä ii çıkış. Bu yıl o gösterdi üüsek sport becermeklerini türlü yarışmaklarda. Чемпионат Молдовы я уступил в финале, стал серебряным призёром чемпионата Молдовы по молодёжи. Bän tarattım finalda Moldova çempionatında gençlerin aralarında. Geçirdim üç güreş, finalda tarattım da çıkışlara görä oldum ikinci. Diildi benim günüm. Lääzım taa çok hazırlanmaa, yapmaa dooru çıkışları. Trenerlärlän bu iş için işleeriz da geleriz bir fikirä, ne etişmedi. Над этим работаем часто, над ошибками. Придём к единому мнению, чего всё-таки не хватило. Trenerin laflarına görä, gagauz komandası bütündän pay aldı üüsek uurda da gösterdi, ani bizim sportçularımız bilerlär güreşmää. В целом гагаузская команда выступила очень даже хорошо, но единственное Bütündän gagauz komandası pay aldı pek ii, ama tek altın ödülü kazandı Dmitriy Karastoyanov. Kendiniz annêêrsınız, gider Evropa çempionatına diil ikinci, üçüncü nomera, ama en ii. Dima büün sevindirdi bütün bizim gagauz komandamızı, bizim trenerleri, kendi anasını, bobasını. Bän ona koyêrım nota 10. Bunda biz durgunmayacez, zerä Moldova çempionatı bu bir, geler Evropa çempionatı, da Dima lääzım sıkı hazırlansın. И по возможности сделать всё, чтобы привезти медаль для нашей страны, для нашей Гагаузии, для нашей школы, для нашей спортивной школы. Sportçular sayêrlar, ani hepsi güreşçilär, angıları tanıttırdılar regionu üüsek uurda, pay aldılar yarışmaklarda da hepsi tutturdular biri-birinä. У нас два чемпиона Молдовы. Bizdä iki Moldova çempionu, bir çempion kadetlerdä Dmitriy Karastoyanov, o sınışları geçirer benimnän bir klubta. Hem Dmitriy Duşkov oldu Moldovanın çempionu 92 kiloluk kategoriyasında. Bizdä var iki putövka Evropa çempionatına. Var gümüş hem bronz prizörları. Что достойно выступила Гагаузия на чемпионате Молдовы. Devlet çempionatın tarayıcıları sıkı hazırlanêrlar Evropanın yarışmaklarına, angıları geçeceklär kirez ayın 12-sindän 18-inädän Samoka kasabasında, Bulgariyada. Zinaida Kanţa, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.